Sasampun dibakar, ten cukup. Raris kauyeg. Ten kénten niki? Kauyeg. Sampun nguyeg, sida. Celepna kija nggih? Buka napi? Adi nyugadin lo. Cak jawabné lo, mula kéto to bareng. Bedik matakon kéto bareng. Da cang urus to, jadi to. Iya kan berarti. Nah, Bali kan mula mondok kan ané kéto, orang ané kéto. Ada sing nganggé bungkak nyugadin. Mula kéto ling pidan. Sing tanggung nilai. Ada makna napi? Ngilang, Bo. Kénten. Bahasané kéné-kéné, bas nyidang bersaing. Ada uyeg malih. Banyak-banyak. Kelem kabungkak mangkin. Yén suku tunggal. Nah, matakon mangkin kén mangku jak onyang. Yén mangku sing nyak masaut, benjep mangku matakon, prana sing masaut kéto. Kan punya hak yang sama. Hak asasi yang sama. Yén prana matakon, yén nak ngaben niki sampun macelep kabungkak nyugading suku tunggal, misi pranayi puspa nika napi ten? Nika penting. Hah? Ten. Nah, beneh to. Misi koping apa sing? Koping? Daging napi ten? Pelih to, kan mangku. Pelih jawab mangku. Misi koping ban bungan tunjung. Yé, to kéné masih saja ke sing perhati kéné. Nah, jani patakon prana jani, binsik. Adi sing misi mua, misi koping. Nah, niki tatwa niki, filsafat niki. Kayang nganyut niki, cingak nggih, cingak. Sing misi mua, misi koping. Adi kéto? Nah, ada nak kan, sugra jamanku. Niki ten mua, sing. Ada sing koping, nah, mula kéto. Oh, né jawab mula kéto, kan. Ten adi mula kéto, yén mangku mula kéto, mupu kéto, kalau mangku. Asal mula kéné, mula kéto, mula kéto. Sing kéto mupu. Ada dané dadi, sing dadi, sing harus mula kéto, mangku da ilang mula kéto, nggih. King krama Tuban niki. Mula kéto pang nu, kalau tongos pang beneh. Dija to Belanda, ada nak matakon, Belanda nak gagah niki. Belanda, atu Dharma Wacana sing-sing. Hilangkan mula kéto to. Ah, sing dadi ban ngilang, Pak. Ngudiang ten to, mangkin zaman modern, komputer. Kéto apa? Nah, Belanda matakon, Pak. Nah, jawab, Pak. Kenapa sampi padang amah, oh? Kéto. Nah, jawab, yang kenapa jawab, jawab, apa? Lén ké mula kéto, apa anggon? Sing dadi anggon niki. Kenapa sampi padang amah, oh? Mula kéto. Kenapa matahari selalu ndag uling kangin? Mula kéto. Arti mula kéto nika hanya Sang Hyang Widi sané uning, itu arti nika. Adi uyeg, mula kéto salah. Ngejang mula kéto pang beneh. Mangku, kenapa mangku cunguh melatun? Mula kéto, kéto jawabnya kéto. Nah, kéto. Mangkin kenapa diuyeg? Karena supaya lebih halus. Dari badan kasar, mugleg engko kéné, dibakar supaya dia abu, dihaluskan supaya menjadi yang paling halus, kemudian kebungkak, sing misi mua berarti sing kena ban ngingetin. Oh, né pekak, oh, pekak lah, né jenggotné lantang, jero pedanda jani ilang. Jenggotné, bos sing kena mengingat, né pekak, kumisné nyempang, bo ilang. Kalau koping misi, artiné koping ké tunjung sing dadi lén ké manusia, sing dadi mangku. Ampun nggo koping lén ké manusia. Koping dah simbol sruti, srut pendengaran. Apa yang kau lakukan, wahai kau umat di Tuban, berdasarkan atas Weda, sruti pendengar para maharsi, berdasarkan Padma Buana. Maka koping anu tunjung kan Padma nika. Oh, kéto. Dah jawab, catat nih, aku jangan sak. Nggih, catat. Yani, nyanan takon kangku. Dharma Wacana, nggih. Napi nika, oh, kéto, kan. Ini biasa-biasa, kan. Sing kena bener, to. Kénten, JP, tanda gelur-gelur, sing kena bener, to. Nah, mangkin nika, karena apa yang kita lakukan berdasarkan sruti, wahyu dari Tuhan Yang Maha Esa. Bukan budaya, bukan adat, yaitu upacara agama berdasarkan tatwa. Nah, malih bin ungkap mesti. Kenapa bungkak nyugading? Nak boleh menggunakan bungkak nyugadang? Tan, tan adi. Sing dadi ngebungkak néné putih jeneng né, sing dadi. Kenapa? Sapuniki. Niki joh niki munék, istilah raga liu mau maca, ten napa, munggah ring usana Jawa, usana Bali. Sadaweg Ida Betara Tok Langkir Sugra Pakulun Sang Hyang Sugra, Sang Hyang Putra Jaya sareng Déwi Danu, tedun ka jagat Bali saking Semeru, nglinggihin bungkak Nyi Gading. Pang raga mawali ring palinggihan Ida. Patuh cara Belanda. Jani bupati ngelah montor, montor dinas. Belanda negak ditu. Nak apa gawe nyang kan. Ih, dong bupati kata nika. Mbak Nyi Gading kendaraan Ida niki. Mawinan raga milu rika. Jadi rika kembali kepada asalnya. Sasampunné mangkin stula sarira puput antuk iraga ngencanin, sané mawasta ngabén. Raris wénten malih apalet sané mawasta atma wedana kadi mangkin. Malih lebih halus mangkin, simbol lebih akéh mangkin. Nganggét don bingin, bungan medori. Tem daging kan? Bungan tunjung, selasih miik, muncuk ambengan, blangsah, mangkin, napi wastan tu, buluh, sampun kénten isin sekah, misi kamen, misi sami ke, makin rumit mikir nika kan pusing. Kénten. Yén ada tenang takon, kenapa menggunakan don bingin? Oh, niki 2 jam raos niki. Kenapa menggunakan ting buluh? Ndak bisa menggunakan paralon? Kan ada pipa yéh kan di pang sing ngaé bindan paralon anggo sing tadi. Nah, sing adi kéto. Nah, nika malih. Kenapa menggunakan don bungan medori? Kenapa? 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 Akéh kenapa? Nika sami simbol-simbol sané menghaluskan kawéntenan sané kabaos, pacang menghaluskan kabaos antakarana sarira. Don bingin. Don ngaran keinginan. Apa donmu, apa dané kitang cening, ten kénten? Bingin, bingin nika mawasta kalpawreksa, nika taru simbol Ida Betara Siwa. Yang kita inginkan adalah leluhur raga mangda polih Siwa Loka. Kénten. Adi nganggé bungan medori, don dori, ingetan ring Adi Parwa tukang santian mangkin tunas panda. Ring pasantian wénten mapesengan Begawan Domia. Wénten madué Ida silih tunggil murid tan purun ngajengan susu napi sampi nika, engket medori ajengan. Raris buta, sakéwanten tan makirig ken satia ring guru, nah dadosné medori nika simbol kesetiaan. Men ambengan tu Belanda, kusagra wastané, muncuk ambengan, wénten malih ring Adi Parwa, dugasé kautus I Garuda makta napi wastan Tirta Amerta, plaibna nika, rauh lipi, silap-silapna muncuk ambengan, muncuk ambengané kari. Tirta Amerta mawinan lipi masepak layahné. Muncuk ambeng niki bekas Tirta Amerta, mawinan kita ingin memberikan luhur kita hidup yang abadi di alam sana. Selasih mi, selasih, yaitu salah sih, kénten. Jadi ngicénin tresna, miik bakti, kénten. Sami wénten artiné nika, sami. Wénten malih kapas medori. Senengé kapas medori. Nanang manggihin kapas medori makeber, nanang. Ten magandul matiané, keber enten nggih. Niki kéné buat atma, koné orang dana sekon-sekon sing tawang ya. Bendan jak bareng-bareng ngemu saja pesik. Persis kapas medori, bler, kapas medori niki. Makeber ipun mangkin, kalau gandul niki biji niki ying, negah-negah ya. Kalau gandul niki baat, ngenung-ngenung ya, iraga manusa kénten pun. Kalau jelé seolah di hidup, ngenung-ngenung pun, biar kéngkén kidung kudiang aja pokoknya ngenung-ngenung. Yén sampun ying niki ngemené-ngemené, kénten. Nika mawinan nganggé kapas medori gitu. Oh, kénten. Nika malu yén orang prana sami ada mirah, ada niki, aduh, akéh pisan. Malih sing sosok sekah nika malih melen-lenan. Kénten. Daging jagat melian daging jagat purusa, yang jagat pradana nika di tengahné madaging sami. Yang prana simpulkan nika punapi antuk napi wastané, antakarana sarira mangda sida lepas sareng suksma sarira. Mangda Sang Hyang Atma punika mawali ring sangkaning dumadi. Sapunika kan tujuan. Ya. Nah, duaning sapunika, semeton tiang sami, ritatkala karya kayang puncak puniki, yén dados antuk ngranjing ring payadnyan puniki, niki payadnyan wastané niki, yén ring sastra Indraloka wastané, swargan Betara Indra. Yén ngranjing mriki, sampunang ngortané sing karuan-karuan. Sampunang ngraos saling dengkak-dengkik, sampun ayu kita ujara pregas. Cening, cening, cening mayadnya da pesan, cening dengkik-dengkik. Ayu kita ujara gangsul sing dadi, cening mamunyi jaruh-jaruh, cening mamisuh sing dadi. Nengakena apa budinta? Nah, oyong raga cening. Nematemah apa sira ning ikang cita. Dadi ning kayun ceningé dini. Carané kéné. Milang masuk mriki, mudah-mudahan pang sing ujan, pang sing kebus ngénten. Jag negak niki, makanya. Yén bisa makidung, makidung. Yén sing bisa makidung, ngil. Nika paling luung. Asal sing bisa ngudiang, ngil. Nika paling luung. Obat bodoh yang paling manjur adalah nengil. Nika. Nika. Linggih niki. Jantosan nasané muput. Yén dados antuk pirengang gentang Ida, pujan Ida. Oh, neng, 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 nika pireng. Bareng raga nganter dados, yén mara kediki raga negak sing nyah. Sirih kamen kondén mayah ban raga. Nah, jadi sing nu majujuk linang-linang sediki. Kénten, ngorta kangin kauh. Dan sing patut-patut orta. Napi minané? Karena ten mireng niki. Karena nyinggung ten, karena mapuja niki. Di odalan di pura. Di samping bali pawedahan wénten nak ngorta nak istri-istri. Nang makidung ya ten. Sios odalan. Dija, dija nyai kabaya. Nah, dija meli kain kabaya. Adi di pura orang kok kéto, Betara sing silau dengan kok kéto-kéto. Ten silau. Nang tegarang napi malih bajas baju kebaya Prancis. Nang baju kebaya emas ngojak onyang. Ten éran Betara. Dan érana saja dané teka payadnyan pang jakti saha tilinganing amek para kriang parama kawi. Cening-cening désa adat pakraman Tuban, kayang puncak karya, besikan keneh ceningé lakar parek kénten Sang Hyang Widi nunas icang leluhur iraga ajak makejang. Nika wau satwika yadnya. Sasampun sapunika dané sami, bénjang semeng. Ten wénten mapralina, oh, niki malih nunjel. Dados yén rereh prana saking séda kantos masekah, ping pitu niki napi adané, matingkat upacara. Mereka mara séda kal matanem mereka. Mara ngabén masih mereka. Disa tunjel masih mereka. Kajang masih mereka, ping pat nika. Di nyekah bin mereka ngajum. Sebegitu mara pang lima. Begitu di anu napi wastané sampun nglinggih, reka malih kén Ida Sang Muput. Nomor terakhir, reka nganggo puspa tunggal. Pang pitu. Ados pang pitu, nah, coba, lan jani takon, apa mawinan, adi sing pang sia, adi sing pang nem. Wénten mangku né uning, apa nawin pang pitu? Niki ampun koncin-koncin nih. Kenapa tujuh kali? Kenapa tidak enam kali? Kenapa tidak delapan, sembilan kali? Kalau sembilan kali kan lebih banyak dibandingkan tujuh kali. Sapuniki mangku sareng sami. Sané mawasta tatwa boya ja ngawag nak sing sedué. Pang pitu mangkin uyaga, sireh iraga makita leluhur iraga, mangda prasida malinggih ring loka sané pinih tegeh saking sapta loka. Kénten. Sapta loka dur, bhur, buah, suah, kénten. Jana, tapa, maha, satya. Pang ditu, yén di satya, nénten mawali malih menjelma, mawinan pang pitu raga nguyag kénten. Itu masih mangku, yén mangku muput ada nak menas cerita, Wong Ayu Werdi, dengeran? Soto napi nggih? Sap, ya? Wong Ayu Werdi, soto? Sabda Werdi kan gitu. Adi sap, no. Werdi Pradnya, sing sarikat. Nika, énten. Nah, nika tujuh, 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 énten. Yén menéh uling iraga pepitu, yén tuun masih pepitu, kabaos sapta petala. Petala, nitala, sutala, mahatala, tala-tala, dan rasa tala. Pitu niki. Menéh pitu, tuun pitu, di tengah pitu masih. Napi mawinan madan pitu di tengah? Nika sapta cakra. Mawinan bhur, buah, suah, kénten. Kok kénten tatuan, luar biasa pingitnya niki. Yén pingitan, kénten. Yén sing pingitan, ja tan ja pingit san, kénten. Kénten. Dados Atma Wedana niki nénten wénten sios, upacara yadnya dari yang hidup kepada yang telah meninggal, mendoakan agar mencapai moksartham jagat dita punika. Nah, punika kesimpulannya, wusang punika déréng taler raga puas, ten puas. Wénten malih indik ngicén, cening yén suba suud yén cening nyekah Atma Wedana, linggihang naké di ditu di rong tiga, cening. Madan kadi sastra mapeseng Déwa Pitara Pratista peseng. Manut tuntun lontar Padma Buana lebur sangsa. Suud iraga nyekah, malih tuntun, ada nak takon, "Yén begitu tadi biarkan saja, kenapa kok diajak pulang lagi? Kan biarkan saja itu kambang di pasir, klepak-klepak," kan, kan? Wénten kénten maksudné, ada tatuané niki. Sira riki ring désa adat Tuban dané madué rumah griya ten madué rong telu. Sebagian besar bahkan 100%. Napi nika rong telu? Melat kija rong telu? Ada di Tuban nggih rong telu melat kaja. Melat kelod wénten. Melat kangin wénten. Sajaba nak kéné mara téh. Rong telu pasti mrap kauh. Tah pasti. Takon raga apan di Tuban ini sangat heterogen. Kenapa ini rong telunya mrap kauh? Kéto raga kén tamu. Oh, kénten. Ya, semua di Bali mrap kauh memang. Nak tendak, nak ijo-ijo lé. Dan wénten artiné nika. Mangkin yén rerehang rong telu niki ring puja, ring tatua panggih randa. Ring tengen bapanta, ring kiwa ibunta, ring tengah raganta. Nika yén saking Sang Pitara. Ring tengen Sang Hyang Brahma, ring kiwa Wisnu, ring tengah Iswara. Kéto cening panama. Dados sapuniki, rong telu nika yén rerehang cara contoh listrik kadang pranda. Saking duur, saking Sang Hyang Widi tedun dados Sang Hyang Trimurti. Sik kelod mangkin Ida Betara Brahma malinggih ten beneh, kelod Brahma kutub teladan. Kaja Betara Wisnu, di tengah Iswara, mangkin niki raga idup, ada dini Brahma Wisnu Sara riki ten rika kan ada. Bayu pinaka Brahma, Sabda pinaka Wisnu, dan Idep pinaka Iswara. Sané ngranang iraga orang manusa kan madué bayu sabda idep. Yén ten madué bayu sabda idep, ten ipun manusa. Nika maksud Tri Pramana. Yén buron lah bayu sabda manten. Yén i sarwa tumuh lah ipun bayu manten. Mawinan tek kayu sing tan aduh-aduh. Sabda nika i buron ipun sabda kén bayu lah. Mawinan sing nawang lek dokar. Luar biasa pingitnya niki. Jaran dokar kota maklano. Yén sing pingit. Nyén ten pun jaran maklano. Aja nya makaco makalungan énten. Jadi sing maklano nika juari nih ya nika. Karena sing lah idep énten. Memangku orén ke kota sing maklano kan. Adi sing juari karena raga ngelah idep dong énten. Nah, raris sampun mangkin puput atma wedana. Atma di kedituan mangku sing ada ma-KTP, mangku sing ada. Néné atma saudara A nih dari Desa Adat Tuban, sing ada kéto, sing ada. KTP, kartu keluarga sing ada. Néné ada atma bayu sabda idep, atma bayu sabda, atma bayu manten. Yén bayu pasti roh, roh tumbuh-tumbuhan punika. Ada baroh bayu sabda idep, manusa madué. Niki sampun apan niki wénten channel uling duur, channel listrik niki, songné niki telu. Mangkin raga ngaba mangkin, nang isi raga mangkin, mangkin hubung mangkin, bayu jang sik kelod, dané lanang, idep jang sik kaja né istri, ceklek kenang menék, nika sampun terhubung dengan niskala kénten sujatin sang. Yén anggo di elektronik kénten. Contoh menapa nika? Mawinan da raga jani bertengkar. Wah, né lanang sing kaja. Sing, né kelod. Sing kaja, sing kelod. Tengah lemeng sing lingiang adi. Tukang banten orang kelod, mangku orang dajanan. Niken ban ngelang gaé sengap kéné. Dajanan yang sing kelod nang dajan. Kang né gaé nah, namun nah. Biar jani ijo. Mawinan saking mangkin ring tengen bapan te, te nika iraga. Ring kiwa ibun te, te te iraga. Yén rong telu mlak kauh, raga kan mlak kangin. Tengené niki né lon, sebenarnya Brahma kelod tongosné, Wisnu kaja tongosné. Yén bading kan Brahma ajak Wisnu kéngkén. Kan sing nyak, ngénten. Patuh cara raga napi ngemasang aki bading positif negatif né ten nyak jalan. Ngénten. Nah nika mawasta Déwa Pitara Pratista. Ngénten. Nah, nika wau tatuané manten upacarané durusang niki nak ampun wénten nak lingsir jagi muput. Napi bantené punika sampun minangka nikin. Dudoné sapunapi sampun, prana nénten malih menjelaskan kantun nirané kirang malih jebos ring pertanyaan. Sapunapi tu prana yén titiang atma wedana mangkin wénten alit-alit titiang jagi metatah sapunapi. Nah, yén metatah ya luung pesan. Yén di sastra mawasta tatak tiis, natak tiis. Natak tiis-tiis sing Ida Betara sampun. Becik puniki. Natak tiis. Yén pun kénten sapunapi tu prana dados mangkin ipun masakapan masal. Orang kénten. Oh, yén si bareng nganten dadi. Do nak koné nganten sakapena. Karena ten do nak koné tu. Yén samian tu masal tu prana, bendan dados nak mati masal kita. Nyén nawang nak mati.